Probu Hanse akulat mei chopidet. Lin 13 susi kani Manja along kenepdun long. Vomulangso along KSA Inglongpho atum drugs aphuthak armu kachejeng. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Chokihola Police Station angkang Mission Tovar Krongthom kachetok along kedo Bobu Hanse akulat humthom tove ajo jirlo porphai 2 apor malom mei chopidet. Birta kelongdun ateng ke pharmacy akulat along keso kelang-iji ason do-an tame mei chopilaplo. Lasonsi mei kapamepji aphan kethekdun longledet ajoine kulat arlo kedo ahormu thangnat ta pajokdun un-edetlo. Non Durga Karkli lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkeliji dokdok ajoine pe ri akulat along tame penang an hormu keme mate pe ri akeme vansi rilo. Lahai ahormu tame angton pen mei kecho herek thailo. Kacherapdun lok bike kaselam a-garage tame arlo kedo a-bike pen chenglok kadokave ahormu haihui mei chopi-etlo puta kesung kepho atum chethan. Laso mei kecho ahut kulat anung kebikok truck so tame mei chopondetlo puta chethan. Laso mei kecho along kadokave pangrumpet pen sika lakh 35 an akhei adat kanahok dolo pusi kulat ahemphu atum pen chethan. Laso mei kecho along kadokave pangrumpet pen sika lakh 30 pen 35 an akhei adat kanahok dolo pusi kulat ahemphu atum pen chethanpon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Diphu Police Station angkang National Highway 29 Dillai Tovar Krongthom kachetok along ongdung kani Dillai Police atum kenepdun long. Police atum kaike ason keton kelang asai kedeng bom ahut ihum Manja anatthu silver color Alto K10 agari AS01 DN 6721 aphan khangdunsi tarlipdunlo. Laso ahut gari arlo pen kadokave lin 13 ra tokbor 913 honthe meme kani nepdun longlo. Laso alam ke along Kamrup District Rongia Police Station angkang MD Mahamudin asopo MD Sakiful Hok pusi pangtheklo. Kenepdun longchek akani ador hithi along sika lakh 25 anbak leji pusi police atum than. Kachingnangchek abangphu aphan police atum cheparidengsi karju pater tokbomlang puta birta longdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. KSA Inglongpho Bokajan Regional Committee arlo Arnam Langpi, Vomulangso, KSA Head Branch atum patirpiponsi lo charli osomar atum penpen Sardoka Ingti pathu aklam along pen Silonijan hithi an raki rimrelo lapen raki chochelo pu athepi NC rally padopon. Pinpur me non malom kaphere memenei ke raki kirim henlo lapen raki kirim pen penang an kanahok thepik do. Lasi KSA pen kemang abang ke un-an pen raki kirim abang ington nangpo lapen lo kacharlisi chihung nangpo pusi along along Karbi Anglong angkang an tame cheroktok amei padoponbomlo. Pini amei along alohi sarpo aman pen KSA CC Mirjeng Kro, KSA CC External Affairs chunbang Barnabas Killing, KSA Bokajan Regional Committee in charge David Phangcho, KSA Bokajan Regional Committee meiphu Lalsing Ingti, kanghon Johan Lekthe lapen penang an KSA klembang atum chetongdunsi ardi dojot pen mei pijutponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha KCS zone atum patirpisi Kheroni adung Chengbong Langsibu aklam along alir alon pen ZKYF katalonji aphansi tirikam amei lapen Zonal Committee atum sangse pinsai keklem theklonglo. Bangso ajok non kekim kerang abang tangrangrang apor anlo. Aphrang phrang aningkan pen kapalangme muchotji aphan pura tangka maha kiri karlan amo ta dihin chunbang rungrek bomlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tebok Terai arong arat atum kelangdun pen alir alon kipidunji aphan Zonal Committee pen choningri. Pining lithot atum dak ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langsi Bok Langsi pon-ik pusi labangso along non mamat itum chetheklong abang lalo, Terang mate unit pen kevangji labangso kachesik kedo bomlo lapen dak atum aphan kachoro nangji tiri kama itum ta bang chesik chedang. Nelitum kipu ateng pen hormu hotar kenangji ason nangripi bomlo nelitum aphan, si dak nelitum abang ke pining abang kan barim lun barim along abangsi asap ardi kipi ponji lapuson dolo. Seta lason abang sitame nelitum akimi ajutang aphan ta bat ponpe kadokave riso ejang lapen ke la havar angkang isi rat dodet do-an aphan labangso Rong Aje ingthimlim pen kapachunji aphansi nelitum alangtum aphan choningrilo. Ilitum Jengkha havar amei lapen kadokave abang ke ilitum 15 Terang do. 15 Terang angbong ilitum birta kache-ap ateng ke la 15 pen 15 anta ilitum along chepate vang-ikpo lapen mesen me-et pensi ilitum chepate long pensi ning chethelo. Lapen ladak ilitum, nanglitum kevang nanghumri along ilitum pachini kangtung abang ke bangso Rong Aje ilitum mesen me-et pen pachunji aphan kadokave bangso havar arlo kedo ilitum tang kachinghon arat atum aphan kachoningri kangtung ke lahelo, ilitum cherap chetu pensi aningkanvang setame pachunlo, lasi pining lethot setame la ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke thimlim pen pachundunji aphan cherap chetuji pusi ilitum ta havar amei atum setame ning chethelo, lapen ilitum dode sangsepin pensi ilitum bangso asai kepachunji aphan mate ingdeng 32 aphurun mate angdeng ilitum kepachunji aphansi nelitum dode sangselo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.